Okay, wir konnten ja hier einen Schalter anmachen, beim Lifeguard. Ja, haben wir doch gerade schon gefunden. Schick. So, dann gehen wir mal eine Runde planschen. Schickes Hötchen. Ja, warte nicht. Ach da. Los. Oh, ja, baby. Feels like a hot tub. With my cash dash, I'm queen of the world. Bow. Tell me you're not gonna stand there watching me like a zombie. Don't you dare. Come stop me, hippie. Okay, you asked for it. Cowabunga. Arschbomber. Why look, an otter in my water. Dun, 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 dun. You are so obvious. And I still get freaked out by that movie, so stop. I can't even watch any of those shark shows. I'll just rewind and harpoon you. Otter's revenge. Cheater. Yeah, you wouldn't know about that. I wish Rachel was here. She would totally love being in here at night. Wish you guys had met each other. We will. With all this stuff going on, I'm starting to think everything is related. And I want to find out for Kate's sake. She almost died today. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. You know what I mean. You're becoming like this force of nature. More like luck of nature. Come on, my power failed trying to rescue Kate. Maybe I'm just stumbling back and forth in time. For what reason? You didn't stumble when you saved me, Max. Yeah, we haven't gezögert, als we sie gerettet haben. Vor dem Zug. Denke ich, meint sie jetzt? Not that time. But that's because you were there to kickstart my power. So it's time to start moving forward in time. And we're obviously connected, since without me you would have never discovered your power, right? Yeah, without you we'd have never discovered our power. Because we had her before Nathan rettet, who had her actually killed her. So we're already connected with you. Because we're also old friends. Absolutely, of course. Absolutely. You make me feel like I know what I'm doing. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia Bay. I hope so. Stop being so goddamn humble. You're like the smartest, most talented person I've ever known. More than Rachel Amber? Dude, I'm not her groupie, okay? And I'm sure you have Blackwell bros all over you. Like Warren. Warren is nice. Warren is nice. Nice? Ouch. That means friend zone. No, he's really cool. It was so sweet when he stood up to Nathan. But I haven't told him about my rewind power. No worries. Once you get over yourself, you're gonna make the world bow. As long as you're there with me. Don't look so sad. I'm never leaving you. Now I'm getting cold in here. Because we're yapping instead of attacking each other. Outer versus shark style. I think I've had my pool experience for the year. Let's check. Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out. Oh. Hiebe! Das müsste David sein, wahrscheinlich. Okay. Scheiße. Verstecken? Wo? Wie? Move, Max. Don't waste your power on getting busted. Hier bin ich. König Appau? Oh. Are you shitting me? Natürlich is er das. Dude, hide. Like when we were kids. I could use my power. Or just look for a hiding spot. Or both. Where are they? Hm? Hello? Ah, scheiße. Ich weiß nicht, von woher er kommt. Okay, von da kommt er. Oh, ey. Das war knapp. Dürft ihr uns eigentlich nicht sehen. Hello? Hello? Anybody there? Better not try any Halloween pranks after today. I'm serious. Ich fängt fest. I heard something over here. Hey! Nein! Oh, damn. Who's here? I got a flashlight and a stick. Okay, hier scheint ganz gut zu sein. Okay, jetzt. Okay. War hier nicht ein Ausgang in der Schwimphalle? Mir war so. Boah, wenn jetzt hektische Musik. Hier war doch ein Ausgang, halb ich. Okay. Hui. Wait, turn around. They're coming. We have to find another way out. Oh, this is bullshit. You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. You want me to crash where the Blackwell security officer lives, so I'll be safe? Okay. Into the car. Get in. Ha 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 ha. Later fuckers. Max, you rock. We are so fucking awesome. Ha ha. Yes, we so are. Das hat ja mal gerade noch so hingehauen. Also haben wir bei Chloe übernachtet. Bye. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Also wir werden jetzt erstmal wach und das erste was wir machen ist Selfie Always remember this moment Photobomb! Photohog! It feels like a different world from yesterday We left a skid mark on Blackwell last night Like it needs another one I'd like to do something good for my school in Arcadia Bay I can't even submit my photo to represent I just don't want to be rejected Every great artist gets rejected before they get accepted So you have to enter a photo Even though I'm pimping the school in town you want to torch? Come on, I don't want to see Arcadia Bay burn to the shore I just say shit like that because I've been trying to get out of here since Since you left basically I could find Rachel then pay Frank off I'm still leaving to start a whole new life I wish we could just hang out all morning like we used to Maybe we should get up I have to get back to Blackwell soon Oh does the schoolgirl have a test today? I'm starting to feel like going to Blackwell every day is a test I just need to get on my regular school schedule again I know that it is freezing but I think we have to walk I'm waving at the taxis they turn and their lights off I'm so excited I'm so wiped out from last night But it was awesome I have to ponder what kind of criminal I've become Last night was only the tip of the iceberg I have to admit It was pretty cool to take over the Blackwell gym Today the gym, tomorrow the world We need to step it up We still have to be careful how I use my power I don't want to get stuck in time I have to be careful how I use my own paper Have my own conversation With the sidewalk and the pigeons in my window reflection Untertitelung des ZDF, 2020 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 Das ist die Kohle, die wir geklaut haben? Ja, ich könnte das zu hell gehen, aber wenn es Chloe schnappt, dann wir es zurückzahlen. Ja, wahrscheinlich nicht. Wie soll man das hier zurückzahlen? Dann würden wir zugeben, das geklaut zu haben. Ja, das Mix hat einfach nur ein schlechtes gewesen. Ich kann es ja verstehen. Ich glaube nicht, ich werde heute nicht schrauben. Okay, Zeit für ein Chloe Cosplay. Hey, da geht's! Rachel left a bunch of her clothes with me. Sie ist deine size. Aber nicht mein Stil. Max, du hast noch nicht. At least, gib es ein Mal. Du kannst immer wieder zurückkommen zu deinen Chlorien-Brand-T-Shirt und Generic-Jeans. Du wirst. Ich mag mein Stil und Jeans. Aber es wäre cool, zu versuchen, Rachel's clothes zu sehen, ob sie fit sind. Stopp, second guessing yourself, Max. Put this on and let your inner-punk-rock-girl come out. You can afford to take chances, whenever and whatever you want to try. For example, I dare you to kiss me. What? I double dare you. Kiss me now. Achso, jetzt sollen wir sie küssen, oder nicht? Ja, das ist doch so ein... ...wie man ins Kindermit sagt, so feige, feige. Ja, natürlich küss ich sie. Einfach nur, um zu zeigen, dass ich nicht feige bin und... ...natürlich. Nee, hätte sie nicht gedacht. Dann ziehen wir mal Rachels Klamotten ein. Gucken, wie das aussieht. Es ist okay. Looking sick, Max. A couple tats, some piercings, and we'll make a thrasher out of you yet. Ready for the mosh pit, Chaka-Brah. Maybe not. Go on down and say hi to Joyce. Free breakfast. I have to wake up first. I promise not to tell. Let's not rewind and find out, okay? Done. Umgeschaut haben wir uns. Dann gehen wir runter. Gratis Frühstück. Oh my god. That smells so amazing. It's like when we were kids here. Okay. Nachricht von Kate. Oh. Schön. Max, thank you. From my heart for reaching... Ja, danke, dass du mich gerettet hast. Du bist der einzigste, der sich... ...der ich wichtig bin. Äh... Ich, äh... Ich glaube, dass du geschickt wurdest, um mir Hoffnung zu geben. Äh... Du hast aber so viel mehr für mich getan, als nur das. Mein Vater ist auch sehr dankbar. Du wirst immer in unserem Gebeten sein. Deine Freundin Kate. Hey Kate, I'm so glad you're okay. Also ich bin froh, dass du okay bist. Wir werden... Ich werde dich bald besuchen. Sobald ich kann. Versprochen. Es wäre immer nicht schlecht, wenn wir die besuchen könnten. Würde ich mich freuen. Soll ich vorher runtergehen? Vielleicht irgendwie mal... ...bisschen frisch machen? Ach. Neue Klamotten an. Erstmal Foto machen. Schauen wir mal rein. Boah. Ja. Das sieht ja mal gut aus. Eine Menge anscheinend vergessen. Hm. Egal. Piwatz. Keine Chance. Das ist das Blu-Board, den ich am Montag in Joyce geholfen habe. Chloe hat diese verdammt schuldige Piraten-Towel seitdem wir Kinder waren. Serious Flashback. Das ist der Vogel. Das noch keiner dem... Moment. Das niemandem der Vogel bis jetzt aufgefallen ist und sich keiner umgekümmern hat den rauszulassen. Der musste aber auch in Terror hier machen. Haare kümmer uns blau färben. Ja. Eher nicht. Du musst einfach in der Zahnbürste und putzen uns die Zähne. Ja. Schön. Dann... Gucken wir mal weiter hier. Ach, das stimmt. Stimmt. Wenn der letzte Nacht noch unterwegs war, könnte der jetzt noch im Bett sein und schlafen. Gibt's jetzt erstmal Frühstück? Ja, wir machen das. Fotos. Kennen wir glab ich schon. Ja. So... Wir gucken uns erstmal ganz in Ruhe um. David, das ist Officer Korn. Ich möchte euch wissen, dass deine Beineinung des Fahrt war in der Blackwell-Kampus letzte Nacht. Um das Zeitpunkt der Break-In. Was? Gib mir ein call soon. Are you in trouble again, Chloe? Don't you sleep. Okay, ich muss die Mutter ja nicht hören. Wir löschen das einfach. Ich glaube, Chloe hat sich das also schon mal erledigt. Das ist der Fleck. Draußen. Gleich. Flasche. Zeitung. Ah, jetzt mal frische Luft schnappen. Hey. Toter Vogel. Bongo. Noch ein toter Vogel. Das ist echt komisch. Da ist ein Nummer drei. Hey. Drei toten Vogel sind auf? Das ist fucking ominös. Wieso liegen hier die ganzen toten Vogel rum? Jetzt mal schaukeln. Ich erinnere mich, wenn Chloe und mich in den Schwingen nehmen würden. Wir würden uns so hart schenken, dass wir viel hoch in den Luft fliegen würden. Ich bin so hart schenken, dass wir viel hoch in den Luft fliegen würden. Chloe always wanted to swing all the way around. Ich habe immer Angst, dass ich mich schlafen und schlafen würde, bevor ich fliehe. Und Chloe ist immer noch zu versuchen, zu gehen. All right? I don't have to see you right now I don't have to see you right now Digging like you can't bury Something that cannot die We could wash the dirt off our hands now Keep it from living underground Lazy summer goddess You can tell the whole empire I don't have to see you right now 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 OK Vielen Dank.